Mangka ki sitiro lindo, mangka sisumbung diong taruna, sisumbung bangka, siduppa diong raka' sitadoan. La kukua ambai tang malia papanganta, tang ro'to pameruaianta, li'tiki pamatawai tang sore-sore dio tondon to batangta, tanda tang bole pobo'yota. Apa la langngan pakan mekatabe' penduan messiman pole omong, tanda tasikki mali' budanta karampoanta taba te lili'na panda dibolong. Kona te dao simbolong manik, te dao lokkon loe rara', te dao gayang di mata pindan. Nakua kadanna anakna Tampa Gayang, patuleran bongsu nakondo tarapang. Ondo raka patuleranna to mele to barra'na angga polo kaindi'na. Paka-paka mua mali' budanta katane te kaboro'. Limbo salu tapi di rante kalua'. Kumua tang dia te kaboro'. Apabila susi pada ne tang satu diri, tang satu kusambu. Nama pole dari ate nusatu di mangku sumak dengan pole paya bokoran tatuan sungai. Na itu ama pangando nama puang datang langit, tidak tuang pada sungai tua. La tatananni matalinga duanta, la tamaidanni masuling pa'peranginta, la dikambio santung sarara'ta, la dikobi riki bulan pa'gantianan makaraengta. Sipanglola bang, inan la tanai mapatarru' karoparanta, tabe' ta patanan talinga duanta. Tamarintinanna keluarga besar Patapatu, ledo matande buntu pepasang. Rondokoki masalialang, meniso makabono sange, jo alang. Tu sang sidu sassang tiangkananna Bapak Kepala Lembang Liku Lambe, Daeng Mesa'ran Liku Lambe, ram batu Bapak Rei, la torro marintingki, la lantangna Bapak Ernest, lantangna Bapak Sarni, na sassang tiangkananna Mama Golden. Rampo metanda mali' lako Bapak Rendi, la torro marintingki, lantangna Bapak Rendi. Iamoto tu inan la tadi umpatarru' kamarintinanta massola nasang, kikua katongkonanmi sundun langngan lolongna, upu' lako pendaunanna, langngan kitimang ma'tanglo tangpoka, endek kisarande kaeran, ma'umburang tang tiseno, tabe'. Tabukai. Berarti kalau kita dengan original, kan kami suaranya jalan-jalan. Saudara. Itu yang didendeng. Rombonganna Mama Hendra, Makassar, rombonganna Papa Janet, Surabaya, rombonganna Papa Aldes, jomai Surabaya, rampo nasang mempatu mali' lako Papa Ari. Rombonganna Ardi Matutu, Tagari, rampo nasang mempatu mali' lako Papa Ari. Rombonganna Papa Sisil, Dokter Robert Mangiri, jomai Palu. Rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'komba kaleke, rampo mempatu mali' lako Papa Ari. Rombonganna Nenek Mika, Sangalla, Yehezkiel Minggus Tiranda, S.H., M.H., jomai Jakarta, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'komba kaleke, mempatu mali' lako Papa Ari. Tuan sae tongkon. 500 sangke'deran. Sangsa' busang tiangkaran. Pai tuan buntu napolalan. Rapaka tane tena ola. Tetapi raka tau tang ta'paraka matanta. Lindomi pole sanda lindona. Dao allo sangtampana, dao bulan sangkombongna, bintoen sangba'na-ba'nana, pada didadian bulan, pada ditampa tonapa, pada ombo' sumangko. Pada dilangda. To dao tondok kalimbuang sugi'. To dao tondok nanai bendan merrasa tedong to dipoda tu muane to. Tonna ma'misa-misa londong kila'na lepongan bulan. Tonna ma'kurungan saungan la'te lambunna tana matarik allo. Ungkutui kada situru'na lepongan bulan, misa' kada dipotuo, pantan kada dipomate. Tang muisserrika tau tae' kamu pelelei. Pongkara siak datu muane, to bendan tu mekkendoke to allo aina. Unnindo kabombongan dara, to kulla' dipelendu'. Tonna ditulak mata buntunna Bone, tonna dilangda tondon tane tena sendana bonga. Susi duka. Dao padang di Dende, daeranna Bongga to Napo. Koe la kulambi' ma'dika matasak ampu lembang makaraeng. To diong kalambunan kulla', to diong padang di Ulusalu. Paka-pakanna raka to diong tondok nanai. Tangi rerung to allo aina. Urrinding doke lepongan ulan. Umbala salli tana matarik allo. Pakabalindo duka sanda lindona tikillang rupa makaraengna. Bulawan tasakna padang titanan tallu daenan samba' batu lalikan. To unnola tampo malolo, to untete randanan manda' tang kelok-kelok tallung li'tingayo. To dio tondokna Pangarungan, daenanna Ne' Bulu Tedong. Esunganna Taruk Allo katonan tang tibendonna rura, tiumba padang di Tagari sangpaliliranna padang di Tallunglipu. La kulambi' padang to ma'duang salu. La kudete petindoanna sangka' sama bua riu. To lau padang dipobasse tangngana tallu lembangna. To lau padang di Sangalla'. To lau padang natarana tongkonan layukna nene' diponene'. To lau tondok nasalalan esungan pa'kalandoan to dipotau bunga'. To lao padang nanai bendan tongkonan layuk pentingaranna padang to ma'duang salu. To lao padang nataranaka banua a'pa'. To lao tondok nalolloan limbu a'pa'na. To lao daenan nataranaka 24 sereala penanian. Umpatientan lumba padang, basse tangngana tallu lembangna, targi tikurandanna padang di Sangalla'. La kulambi'i padang di Makale, to lao padang di tandung-tandunganni, to lao padang di borong-boronganni, to lao padang di gente' padang patang lontok, to lao tondok ma'di kamatasak. To lao tondok petindoanna to dipobarrena allo, to dipolindona bulan. To dipobarrena allo ma'rara pangandu. To di rampo duka padang di Jakarta. Palisunna umbuk Nusantara, lili'na tana Betawi. To dio padang nyiur melambai. Maririnna tallo Indonesia. Palisunna umbuk Nusantara. Banga patiumba dio mai padang di Surabaya. Kakendenan kulla' dio padang di Jawa. Kalanganan allo dio padang sanga basse Sangkalapanda. Tiumba dio mai padang di Jawa Timur. Dollo lo tubulai dio mai padang di Surabaya. Sikuande leang uran. BMTI. Sadio-diona mai saun tangngana lalanna. Mister Edi, Bapak Kolonel Batara, Ketua PMTI Sulsel, jomai Mangkasa, rombonganna Ketua Kipra Tana Toraja, dengan hormat Bapak Kombes Dharma Lele Padang, rombonganna Bapak Yusuf Silambi, Ketua Kipra. Contoh. Rombonganna Bapak Brigjen Suharto. Te melo lalo tumanan kila, te dio londong tumanan barani. Bangko siselle malloso'na, untanangan tu arrondon lili'na Nusantara, untande batu meloling tareng tiburandanna Indonesia. Ma'adikanna lepongan bulan, ampu lembangna tana matari allo, dilolloan la rinding allo, ditaranaka lan padang sangtiangkaran. Koe inang lalong to nene'na, inang saungan to todolona, tang muissan rika tau tae' kaumpelelei. Ditaranaka lan lepongan bulan, dilolloan daya ulunna Sulawesi. Karaengna Minahasa, ampu lembangna ulunna padang di Sulawesi. Ndako umpotakin londongmu. Bintinko umpotakin siselle kalalonganna to. Londong manarangna Sa'dan. Saungan pande paliu. Manarang pakoroko londong. Pande metin tisaungan. Manarang namaluangan bateng. Ke sitammu. Selamat siang, Bapak Ibu Saudara kami hormati, terkhusus yang kami hormati keluarga besar Bapak Joni Mantong yang saat ini sedang berduka. Tentunya saya sebagai Ketua Umum Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia dan Bapak Joni Mantong sebagai Bendahara Umum Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia, dan tentunya kami keluarga besar Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia atau PMTI yang berada di perantauan. Saya atas nama organisasi dan keluarga menyampaikan turut berbelasungkawa, turut berduka cita yang mendalam kepada keluarga besar Bapak Joni Mantong, di mana saat ini kita berada di tempat yang sangat terhormat ini, dan tentunya kita semua hadir di tempat ini untuk mendukung dalam doa kepada Tuhan Yang Maha Kuasa di Tongkonan Kandean.